Hello everyone and welcome to a very special edition of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and on my computer is... どうも石井てる美です。外資系裏技英語特別バージョンへようこそ。ねえ BJ, how's it going? Today's special. Something is different. Something is different because this is our work from home edition. I'm in my house, you are... In my house? そうだからいつもはね同じ場所で向かい合って収録してるんですけれどもね、まあ今日も向かい合ってるっちゃ向かい合ってるけどもね、ちょっとパソコン上でなんですよね。Yeah, we've got mics, we've got headphones on, Yeah. we're using Skype. スカイプを通してお話ししてます。And I'll just start by saying, I hope everyone, all our listeners are safe at the moment. ね、これを聞いてくださってる皆さんね、もうやっぱりコロナウイルスの影響を心配される昨今ですけれどもね、皆さんがどうかご無事で過ごされていらっしゃいますように。You know, here in the 外資系裏技英語 studios, we've wiped down all the surfaces with alcohol. You know, currently our masks are off, but this is a very, very strange time. まあ私は自分のパソコンはアルコール消毒はしてないけれども、ね、でマスクもねちょっと今は外してますけれどもね、本当にちょっと未曾有のというか特別な、なかなか経験できない時を過ごしているような気がします。How has the coronavirus affected your life so far, Terumi? Me? Well, まあジムに行くのを我慢している。本当はねもっと行きたいんだけれども。And some my jobs were canceled as well, like 笑いライブとか、講演会だとか、まあ、リアルに人が集まるようなイベントの仕事はいくつかちょっとなくなっちゃいました。What about you? Well, in my main job, I'm working from home, and comedy shows have been cancelled. But it's kind of hard because there's not like real direction. It's all like self-planned, you know, like 自粛。自粛。そうね。We are not forced. No. ね。And in our case, many of the venues, we do stand-up comedy in bars. Yes. And the bars are still open. Oh, bars itself, like bars themselves are still open. So you can, なんだろう、やろうと思えばできるけれども、So there's a 判断は、the judgment is very difficult. It's up to you. 主催者だもんね、BJ は。So it's a bit hard. And then today, you know, we were going to get together and record, but producer Ruben lives over in Kanagawa Ken. 横浜にね、住んでるから。I live in Tokyo, you live somewhere else. So we thought maybe it's I also safer, live in Tokyo. Yeah, yes. But generally safer to do it remotely. そうね。ちょっと私たちもバラバラのところに住んでるので、今回はちょっとまあこういうご時世でもあるので、リモートでちょっと収録をやってみようという話になりました。And we thought this was a perfect time to talk about working from home. こうやってwork from home、リモートでのお仕事というね、まあ、テーマで話すのにはね、まあいいタイミングなのかなと思って今回のテーマは work from home。So yeah, we are working from home this week. And we thought, okay, what type of 裏技 are there about when you're working at home? はい、今日は私たち家から収録しているんですけれども、まあ、work from home ということで、まあ、リモートでこうやって家から仕事をする時の裏技。そんな裏技もあるの BJ? Well, do you know what? The first thing I saw is I saw a funny tweet from the celebrity Dave Spector. デイブ・スペクターさんのツイッターで何か面白いツイートがありましたか？ Yeah, he wrote, I'll read it in Japanese. 新型コロナウイルス一色で芸人が不倫するなら今。新型コロナウイルス一色で芸能人が不倫するなら今っていうね、デイブ・スペクターさんの。Which is like, well, like, now's the time. Now's the time to have an affair. Adultery. Yeah, and that reminded me of a really famous story in the UK. What kind of? どんな、イギリスにもこのような似たような事例があるの？ Well, back in, 2001 when the September 11th attacks happened. 2001年の911の時。A member of the government actually, just as the second plane
hit the building. はいはいはい。ワールドトレードセンターに2機目の飛行機が追突した時に Yeah, she wrote a mail to all her colleagues and said, now is a good time to bury bad news. 悪いニュースがあるなら今がそのタイミングだと隠してしまう。bury ってのはもう埋めてしまうってことですよね。Yeah, so, and I was thinking that's an urawaza, bury the bad news. Use the terrible situation. なるほど。何が気まずいことですとか悪いニュースがあるんだったら今のうちにその騒動の裏に隠してしまおう。bury the bad news で悪い知らせ、悪いニュースを隠すっていう意味があるんですね。So, but I thought that's not the sort of urawaza that we like on this show. そうよ、BJ、これが私たちがシェアするね、裏技かと思ったけど、そうではないよね。No, it's too, Okay, you don't want to bury the, it's a good phrase, bury the bad news. Bury the bad news. まあね、なんかどさくさに紛れて隠してしまおう。But you don't, it's very dangerous. Like, for example, the government person in the UK who did that urawaza, she lost her job. やっぱりね、Yeah. もうこのメールは外に漏れてしまって、Yeah. 結局その政府関係者の人は首を切られてしまった、失職してしまった、そうなるよね。Yeah. So while it is an urawaza, you don't want to be seen to be using or abusing bad news or crises. これは一つの裏技ではあるけれども、こういう混乱の状況を利用しているっていうような人に見られてしまっては損だし、当然いつかはバレるし、それは自分の立場を脅かすのでね、裏技って言っちゃいましたけどもね、We don't want you to really use them. Yeah. Right? So we just thought we'd talk a little bit about テレワーク。テレワーク。テレワーク、リモート。Remote work. So, quick 和製英語 check. Yes? Is テレワーク proper Japanese? テレワークはプロパージャパニーズ。外来語。Is it an English word? So, I think, well, I've seen this word a lot in katakana recently, and I looked it up, and it does seem to exist in English, but I don't think it's very natural. 英語では存在することはするけども、あまりナチュラルではない、一般的じゃない。So, how do you say telework? I would say either remote work, リモートワークね。はい。or I would say work from home. work from home. Work from home. リモートワークか work from home っていうのが英語では一般的な言い方なんですね。So like this week my company is doing remote work, or this week my company is enforcing working from home. 今週は我が社ではテレワークじゃないリモートワークもしくは work from home を推進してます。そのように働くようにと言ってますっていう風に使いますね。And if you go back and remember that we did an episode about 省略 like abbreviations, acronyms. 省略語以前やりましたけれども、はい、work from home も省略語があります。Yeah, often is just written as WFH. WFH ね。なんかこれ What's the あれに似てますね、見た目。WTF. いやいや、WTF に見た目に似てますが、決して WTF ではなく WFH, work from home. Yeah. Okay. I wouldn't recommend saying that, but you often see it written almost like, you might write it in your outer office or something. OO みたいな感じで、よく書き言葉として使われる。Yeah. 口では言わない。Today I'm WFH. No. 言わないか。やっぱ書き言葉、メールとかの時だけ、WFH ぜひ使ってみてください。But I love WFH. I love working from home. Really? Yeah. そう、なんか外国ではもうね、当たり前だとか言って、で、日本では実際あまり今まで進んでこなかったけれどもね、これからは、これを機にって言ってはなんですけれども、どんどん WFH が進んでいくんじゃないかとも言われてるけど、But BJ, I honestly, well, なんか慣れてないだけかもしれないけど、I love to meet people in real. I do you know what I like? I like the balance. I like the choice and the balance. I do agree that if you work from home every single day, you can get lonely. 毎日毎日が WFH だけだったら、だいぶちょっと孤独に感じますよね。Yeah. Like sometimes it's nice to go in and just like plug back into society and feel humans again. いや、そう、もうたまにはね、やっぱり会社に実際に自分の身を置いて、人間味を
感じたりするってのはね、大事だとも思いますね。But, it's nice and relaxed. You save time on commuting. まあね、お家の方がリラックスできるし、何より、特に東京とかだと通勤時間をセーブできる。あとは満員電車に揺られるストレスなんかが軽減されるっていうメリットもありますね。And this is my honest opinion. I think I'm more productive at home. Really? Yeah. BJ はお家にいる時の方がmore productive、生産的に働ける。But what I find you don't have meetings, so you don't waste lots of times in meetings. なるほどね。意味のない会議もないし。Yes, you're in work for 8 hours, but are you really working for 8 hours? Sometimes you have coffees, you go for lunch, you have little chit chats. 会社にいたら人と会えばちょっと立ち話したりだとか、コーヒー飲みに行ったりだとか、ご飯食べに行くのも、ちょっとした時間がかかる。そういった時間のことを考えると、より仕事に集中できる環境ではあるのかな。And then also what I find is that if I work from home, let's say 2 days a week, when I actually do go into the office, I'm more productive in the office as well. Work from home を1週間に2日ぐらいやると、いざ会社行った時に、さらにその時もmore productive になれると。Yeah, I feel like メリハリがつくんだ、メリハリ。And like because you're more focused, you realize, oh well, I'm only here for these 3 days or 2 days a week, so let's really make the most. What do I need this person for? What do I need to talk to my boss for? And it all becomes very, very structured. もう週にね、2日か3日しかこの会社に来ないのであれば、1回1回この人にはなんで会うんだっけだとか、この人と会うときは、この話をしなきゃみたいな感じで、より構造化されるというか、より仕事も整理されていって効率化されるわけね。なるほど。But I do agree, actually, working from home every single day can get lonely. So I like I said, I like the balance and I like the choice. 毎日work from home だとあまりにも孤独だから、バランスも大事だし、あと自分が選べるってのも大事だよね。なんか何日ぐらいはっていう選択権があるってのはとてもメリハリもついていいんじゃないかと。そういうことね。But what I realized about the coronavirus panic is that this might be one of the first times that Japanese companies are allowing people to work from home. いや、本当ね、今回の新型コロナウイルスのこの一連のね、影響で、日本の会社が本当に初めてこの在宅勤務っていうものを推進し始めるようになったよね。今までも、わざわざ出勤しなくていいんじゃないか、もっとね、リモートでもできることはあるし、とは言われてたけど、なかなかきっかけがないと変われないという部分もあったのがね。Yeah, this was a big,きっかけ、trigger になってますよね。It's a big きっかけ, it's a big trigger. And it's almost like this is an experiment at the moment. ね、今が本当に日本がそういう働き方に移行できるかっていう、実験的にいろいろ移行している期間だよね。Yeah, so the actual urawaza we want to talk about isn't about burying the bad news. It's about how to make this 実験, how to make this experiment a successful one. はい。決してね、bury the bad news 悪いニュースを今のうちに隠せという裏技を皆さんにお伝えしたいのではなくですね、この在宅勤務への変化の時、これをね、この、在宅勤務をより良くするための裏技をご紹介するってことですね。Okay, tell me. So, yes. In this scenario, many companies who have been slow to maybe change their working styles have been forced to implement remote work because of the coronavirus. はい、先ほども言いましたけれどもね、日本の会社ってのは、在宅勤務に向けての動きってのは、そんなに切羽詰まったものでもなかったし、その変化の動きってのは遅かったけれども、今回の、新型コロナウイルスの影響を受けて、その動きは加速せざるを得ない状況になってます。Words like work from home, words like remote work, words like flexi time.are all fairly common in 外資系。リモートワークですとか、work from home とか、flexi time っていう言葉は、外資系の企業なんかでは今までも一般的に使われていたかもしれません。But, many traditional Japanese companies, even
Japanese branches of 外資系sometimes prefer a much stricter work pattern. いや、そうね。日本の企業、そして外資系企業の日本支社の会社も、やっぱりリアルにその会社に行くっていうパターンにやっぱりこだわっていたっていう傾向が今まではありましたね。So, let's use this opportunity to show everyone that it can work and you can be productive. なので、これを機にリモートワーク、在宅勤務、日本語ではね、在宅勤務って言葉が最近は多いですけれども、在宅勤務でも意外といけるんだよっていうことを、ね、みんながどんどんそういった認識になっていけばいいなと思います。Okay, so this is a strategy. The first point is, for this, maybe 2 weeks, 3 weeks, how long, work a little bit harder than normal. 昨今のこの 1週間、2週間はちょっと普段よりも頑張って働いてみましょう。Because maybe your boss is worrying that you might be, what's the word for saboru in English? Bunking off. なんで日本語が分かって Why are you missing the English word? Well, I do know the word. I would say either skive off or... Skive off って言うんだ、サボること。Yeah, or bunk off. Bunk off.Being lazy とかはあんま言わない逆に。Yeah, well, being lazy is that's like normal English. But you know when like what do you call it? Futoko when you don't go to school. 不登校とかね、登校拒否とか、それは、サボってるたり、いろいろな事情はあるけれども。Well, that word we would often say bunk off or skive off, but now I'm worried it's an British English phrase. なるほど。スカイブ。Yeah. S-K-I-V-E?I think it's S-K-I-E-V, but we will check. It's very slang. But I think maybe another word you could use is slack off. Slack off. スラックってスラック Yeah, slack off, yeah. Slack off でサボるっていう意味なんだ。Yeah. So show your boss who might be worried that you might slack off that you are productive at home. はい、ボスに向けて、ボスもね、ちゃんと部下がみんなちゃんと在宅勤務でも仕事してるか心配だってね、最初はなると思うので、ちゃんとお家でも仕事してます、生産的ですよっていうことは、もう最初の週は特にちゃんと見せましょう。Yeah, so, and that's the point. Number 2 is 見せましょう. Report more than normal. なるほど。普段よりも多めに上司への報告をしましょう。Yeah, so if something good happens, let everyone know. いいことがあればみんなに知らせて。You know, if you've had a phone call with a client to say, just spoke to this client, had a good conversation. ちょっとクライアントとね、ちょっとした電話をしたっていうのでもね、ちょっと報告して、ちょっとね、いい話してきましたよなんてこと報告しましょう。Because I think more so than normal when you're working in an office, you have to show that you're working. オフィスで実際にこうリアルで集まって仕事をしている時よりもさらにどんどんお互い、だから視覚的には見えなくなってしまうので、普段よりも多めに、今仕事してますよということを報告していきましょう。Strategy 3, make sure that the first thing you do in the morning is send an important email. 朝一でやるべきことというと、メールをまず送る。大事なメールを送る。You know, like for example, I don't know what your morning routine is, but for me, you know, usually I'll wake up, I'll have a shower,I'll make a cup of tea, I'll have breakfast. In this situation, maybe what you want to do is check your email, send one email, and then do your normal routine. なるほど。私も BJ と同じで、朝起きたらね、まず顔洗って、コーヒー作って、朝食食べてから動き出して、そういうモーニングルーティンがあるけれども、在宅勤務の場合は、まずは一発メールを送って、モーニングルーティンはその後にしましょう。Yeah, and again, it's just to show, yep, I'm up, I'm working. You know, because in reality, you know, what you might do in the morning is spend 2 hours working on a presentation. You know, it's perfectly fine. You are working, but no one can see that you're working until you finish the presentation. So the first thing is just to こっそりと announce.そうね。会社に行けばね、あの人がいるとか、この人はここにいるっていう、存在が見えるから、わざわざ言うことじゃないかもしれないけれども、在宅勤務の場合は、とにかく指導しましたよっていうので、とにかく最初にメール1本送って、起きましたよ、指導しましたよ、働いてるよっていうことを皆さんに知らせましょう。And then equally, when you're finishing the day,
maybe you finished an important thing at 4:30. Don't send it at 4:30. 仕事が4時半に終わっても4時半にメールしちゃダメ？ Why is that so? Send it at 5:30. 5時半に送れと。Yeah, but because maybe even though you've got other work to do, you still want to make sure people know that you're kind of, you haven't gone for like a premium Friday early or something. You want to just make sure everyone sees that you are actually working. とにかくね、ちゃんと働いてましたよということを皆さんに見せるという意味で、始業の時と、あと終わる時にもちゃんとみんなに連絡しましょう。Now, I just want to make it very clear to all our listeners, I'm not saying pretend to work. I'm saying you should work harder, but you just have to be strategic in how you announce that. 私たちはね、決して仕事をしているふりをしましょうとお伝えしているのでは決してなくて、むしろ普段よりも頑張って多めにというか、集中して生産的に働きましょう。ただし、戦略的に、チェックポイントをちゃんと作って、仕事をし始めましたとか、終わる時っていうのは、ちゃんと働いてたんだよっていうことがみんなに分かるように知らせましょう。And then the final thing to do is hopefully next week or the week after when everything has calmed down and we go back to work, you just make sure you tell your boss, you tell your colleagues and have that conversation was like, wow, that was really productive. ちょっといつね、今までの日常に戻れるかわからないですけれども、また1、2週間のうちに、会社で実際に会うことがあればね、在宅勤務は意外と生産的だったね、なんていう会話をしましょう。So I think it will start to change anyway. More companies will allow you to work from home. And if you're the one company not allowing it, then people will slowly start leaving. So it's in the company's interest to start making these,working environments more flexible. 今までね、在宅勤務っていうのはなかなか本当にできるのなんて日本の企業の多くは思ってたかもしれないけれども、これを機に在宅勤務でも全然いけるんじゃんっていうことが分かっていけばどんどん社会も変わっていくと思いますし、そういったフレキシブルな働き方を許さない会社っていうのは今後ね、働く側から見てもちょっとより魅力的でなくなっていくということになっていきますね。So make sure this is a successful experiment. So BJ, is there any difference between remote work, work from home, and flexi time? I would say yes. I would say there is. So flexi time is a system that's often brought in where maybe you only need to be working for some core hours, let's say between 10 to 4. フレキシタイムっていうのは、10時から4時までのコアタイムさえいれば、あとはフレキシブルですよ。いつ働いてもいいですよっていうのがフレキシタイムですね。And I think that's a nice system as well. So if you've got something in the morning to do, you need to bring your kids to school, it allows for that sort of thing. 朝の時間はどうしても子供を保育園に送らなきゃいけないだとか、そういった個別の事情もあると思うので、そういった時間に当てられますもんね。And then work from home and remote work are similar.But I think there's a slight difference. リモートワークと work from home は似てるけどもちょっと違う。I think work from home implies that the office has a base, which is the office. work from home は、在宅勤務だけども、ベースとなる会社があるっていうニュアンスがありますね。Yeah, so normally you go in, but maybe 1 day, 2 days a week, you're allowed to work from home. Remote work, I think, is more a philosophy. リモートワークはもっと哲学的だと。What do you mean? Like a startup believes that you don't need to be in the same room, so always people are working remotely. なるほど。リモートワークっていうのは、例えばスタートアップ企業なんかが、もうこの時代リアルに集まる必要なんてないよねって思っている人たちが常にいろんな、家であったりとか、それこそカフェで働いてたりだとか、特に働く場所、いなきゃいけない場所決まってないよっていうような時に使うニュアンスが強い。なるほど。And interestingly, when I hear the word telework, テレワークは I don't actually even understand that to mean remote work. テレワークは意味がわからないと。Yeah, そんな英語はない。
Well, if any... まあ、なくはないけど、BJ にとってはあんま I've familiar ではな never. い。Yeah, I had to look that up. And also because in the UK, we call television telly. テレビのことをテリって呼ぶの。Yeah. And so when I first heard telework, I was thinking it was some kind of like we're on the TV now. You know, we've got like a 少しなんかテレビ局から仕事いただきましたとか is telework. So actually, I would stay away from that and use words like working from home or remote work or working remotely.Working remotely. まあ、テレっていう、まあ、テレ originally means like far, right? Yeah. Like telephone or something. Telegram, だから、まあ、テレワークっていう意味で、まあ、離れたところで働くっていう意味では、まあ、間違ってはないんだろうけど、well, it reminds you of TV, right? Yeah. So, you said 間違ってないんだけど、I would say 半分。半熟和製英語。半熟和製英語。なるほど。間違ってはないけど、そんなに一般的じゃないというね、BJ の感覚では。Can I just ask one thing that people might be interested? How's the coronavirus going on in the UK? Do you know, it's actually quite scary. I think in the last week or so, it's moved from being something that was in Asia, China, Japan, Korea, to something that's very close to home now. You know, on a personal level, like my mum was supposed to come to Japan this month. Yeah, to see you, yeah. And I think that's cancelled now, which is sad. Ooh, it is sad. And another friend of mine is having a wedding in Japan in May, and now he doesn't know if people can come. So obviously these are very personal stories, and maybe kind of not that important. But yeah, no, it's very scary. You know, it's really making people think about the world and like what happens when we, you know, live remotely. I think from my point of view, being so far from my family, it makes it feel very far as well. 遠く感じますね。But yeah, no, it's getting panicking, and it's become very well the UK as we speak, as we record. It's Saturday, March the 7th. You know, there's lots of cases. The Premier League is talking about closing down or playing in like a 感染者がいない状態で。無観客ね。無観客試合ね。So, which we say in English, we say playing behind closed doors. ああ、閉まったドアの裏で試合をすると。Play behind the closed doors. So, yeah, it's very, very scary. So, to be honest, I just want it to get back to normal as soon as possible, just, you know, for personal reasons, for Japan, especially with the Olympics coming. そうね。いや、本当にこればかりは早く収束することを願うしかないよね。But at the same time, I know we've done like hopefully a fun episode about experimenting. This was a fun experiment as well, doing it via Skype with you. いや、そう。私たちもこうやってリモートで、この外資系裏技英語を収録したのが初めてで、私たちにとっても今回実験だったのよね、BJ。How did you feel? It's not the same, is it? It's not quite the same. やっぱ違うよね、実際に、会ってやるのとでは。なんか、what would you say, like 盛り上がり感? 盛り上がり感 Which do you prefer? I like some of my most favorite days of the week are when you, Ruben, and me get together and we have a cup of tea and we record an episode. So it was a bit different. Yeah, it's so nice of you to say that. Yeah, so I miss the cup of tea you make for us. Yeah. For anyone who knows when you make a podcast, what you need is some mics, some recording equipment, and some British tea. They're the three main things that you need. We are missing the beautiful British tea. そう、だからね、まあもちろんね、リモートでも収録はできたけれども、やっぱりね、リアルで人に会って、ね、お互い同じコーヒーとかお茶を飲みながらっていうのは魅力的っていうか、私は好きだな、やっぱり。But on that note, hopefully it will calm down soon and we can record the next episode. One thing I will say is last week we did an episode about apologizing. And I think we said we're going to do another episode about apologizing.
そう、前回のポッドキャストのエピソードでは、謝罪についてお送りしました。そしてもう一回謝罪のエピソードを配信するとお伝えしたんですが、I'm very, very sorry, but the schedule has now changed. ね、ベリーベリーソーリーね、ちょっと大げさに謝らせていただきますが、ちょっとスケジュールが変更となります。But we hope the schedule will get back to normal as soon as possible. まあね、早くこのポッドキャストのスケジュールも含めていろいろなものが日常に早く戻りますように。But thank you very much for listening. We'll be back again next week as well, I hope. And yeah, everyone, be safe. 今回も外資系裏技英語聞いてくださって皆さんどうもありがとうございました。皆さんがねご無事であることを本当心より祈っております。皆さんどうかご無事でご健康で。バイバイ。バイ。裏技英語 Business English is so hard 裏技英語 I need a little 技Thank you very much for listening. Don't forget to follow us on Twitter and Instagram. Rate and review us on the podcast store. And also, if you want to practice English, download Cambly and use the code URAWAZA in kanji. 今日も外資系裏技英語を聞いてくださってどうもありがとうございました。SNS では裏技英語で Twitter、Instagram やっておりますので、ぜひフォローしてください。そしてポッドキャストのアプリでも評価とコメントの方をしていただけたら嬉しいです。星5つだと嬉しいななんつってそしてですね、Cambly というねネイティブの英語教師といつでもオンラインで英会話レッスンができるというアプリもダウンロードしていただいて、漢字2文字で裏技と入力すると15分間の無料レッスンが受けられるので、そちらもぜひ試してみてください。 And if you like the show, tell a colleague.